Вагнер ЧВК олучу тобанан йолахой хуьлу Нохчийчуьра лаамхой олучийн дакъа. «Важные новости» ресурсо билгалдаьккхира иза, махкара тӀаме хьажийна 2008 стеган тептар зийначул тӀаьхьа. Церан цӀераш, царех болу хаамаш зорбане бехира Украинан талламхоша. «Кавказ.Реалии» редакцино хьалхо а теллира Нохчийчуьра йолахойн тептар. «Важные истории» гӀирсан журналисташа къамел дина оцу тептарера 15 стагца. Царех цхьаболчара тӀечӀагӀдина, формалехь Росгвардехь дац шаьш, ма-дарра аьлча, Вагнер ЧВК-н отрядийн дакъа дара шаьш аьлла. Оьрсийчоьнан официалехь доцу тӀеман дакъа ду иза. ТӀеман урхаллин балансехь дац иза, дац юридикан нехан реестрехь а. Гезгмашин бутт бовш президента Путин Владимирна уллорчу бизнесхочо Пригожин Евгенис дуьххьара массарна а хезча тӀечӀагӀдира ша Вагнер ЧВК-ца воьзна хилар. Пригожин дика вевзаш ву Путин кхача кечбинарг санна, Нохчийчоьнан куьйгалхочун Кадыров Рамзанан доттагӀа санна. ГӀадужу-баттахь цу шиммо цхьанне а критика йира Оьрсийчоьнан эскаран буьйраллин Украинера юхадовларна. «Важные истории» гӀирсаца къамел динчара тоьшаллаш до, кадыровхой тӀемашкахь хьалхара позицешкахь бац, тӀеман кхоалгӀачу асанехь бу уьш, доккхачу декъана социал машанашкахь хӀитто видеош йохуш, трофейш оьцуш. Нохчийн дакъошна бӀаьста дуьйна цӀе тиллира TikTok-эскарш аьлла. Цул совнаха Нохчийчуьра лаамхой олучара тӀечӀагӀдира, лазийна, валар-висар нислахь, лур ду аьлла ахчанаш дӀалуш ца хиларх. Масала, лур ду аьлла 7 миллион меттан цхьа йисинчу зудчунна регионалан бюджетера 70 эзар сом делира. Хьалхо а Нохчийчуьра латкъамаш кхочура йолахой бу бохучаьргара, лур ду аьлла ахчанаш я лоьре гӀо шайна кхачош дац бохуш. «Важные истории» ресурсаца къамел динчара хьахийра, нохчийн Ӏедалхоша лечкъадо тӀамехь эгначех. Цхьахолчу лаамхочо бахарехь, 1000, 5000 стагах лаьцна Запорожьерчу полкан декъехь дийна висина 76 стаг. Лайк хӀоттае кху видеона, яхьийта шайн доттагӀашна а, гергарчарна а. Язло Маршо радион агӀоне, Къилбаседа Кавказехь хуьлучу коьртачу хиламех дерг хаархьама.